Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәамза инаркны Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара ҿыц инақәыршәаны, Урыстәылатәи аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы аҿҳәара иахыԥаны иалазҵаз изы аконсултә еизгара ҳәа изышьҭоу ахараԥса ишәароуп. За совершение консульскими должностными лицами консульских действий взимаются консульские сборы, а также сборы в счет возмещения фактических расходов, связанных с совершением консульских действий. Вот в соответствии с постановлением правительства Российской Федерации об утверждении ставок консульских сборов, взимаемых должностными лицами за совершение консульских действий, ставка консульского сбора за проверку наличия гражданства равна сегодня 4160 рублям. Сбор в счет возмещения фактических расходов утверждается главой дипломатического представительства Российской Федерации в стране пребывания и равен 832 рублям. При приеме заявления на проверку наличия гражданства сведения о заявителе сразу проверяются в электронной базе данных. При подтверждении наличия гражданства заявитель освобождается от уплаты сбора в счет возмещения фактических расходов. Урыстәылатәи аҳәаанырцәтәи атәылауаҩ шәҟәы ҿыц аиуразы ашәҟәқәа алазҵо, зыҿҳәара нымҵәац атәылауаҩ шәҟәы имазароуп. Мап анакәха, Урыстәылатәи атәылауаҩра имоу-имаму аилкааразы адокументқәа агәаҭара ирхыжьтәуп. Уи ахарџь ацуп. Когда-то сборы вводятся, когда-то отменяются. Я хочу сказать, что в отношении Республики Абхазии проводится политика наибольшего благоприятствования в отношении консульских сборов, оформления паспортов и оформления российского гражданства. И вы наверняка это знаете, если даже посмотреть по количеству. Сейчас у нас на данный момент выдано более 13 тысяч паспортов граждан Российской Федерации жителям Абхазии. В 2019 году, ну, для статистики, может быть, вам будет любопытно, у нас было выдано 13 236 паспортов на 5 лет. Сумма составляет 2010 рублей. А паспорта нового поколения на 10 лет, их в прошлом году было выдано 2267, сумма в среднем составляет около 5400 рублей. Хәышықәса ҳәа ҿҳәарас иаҭаны иҟаҵоу апаспорт аҳәынҭқарратә ҳазаб аҿы 2100 мааҭк артәоит, 10 шықәса ҳәа 5360 мааҭ. Ианаамҭоу иалазҵаз изы ари ахыԥхьаӡара аҽаԥсахӡом. Аха аҿҳәара иахзырԥаз изы инацҵо аконсултә еизга 4160 мааҭ ацлоит. Ари ахараԥса еиҳаракгьы апаспорт ҿыц ҟазымҵар ада ԥсыхәа змам атәанчаҩцәеи аветеранцәеи уҳәа рзы ахә дууп. Аҟәа ақалақь Ажәанба 9 аҭыӡҭыԥ аҿы апаспорт алазҵарц иааиуа ауааԥсыра уахынла агәаран рҽанырҵоит, иҟоуп зыҿҳәара иахымԥац апаспортқәа змоугьы, аха ианаамҭоу рдокументқәа ахьырзалымҵо иахҟьаны аконсултә еизга ршәар акәхоит. Да я вообще ничего не слышала. Я пришла поменять паспорт, мне 13-го срок кончается, я пришла его сдать. А оказывается, талончики дают на 25-е. Значит, мне придётся штраф платить. Народу много, консульство столько не пропускает за один день, поэтому вот сегодня давали утром за 20-е число, а сейчас уже люди с 25-го ходят. Я даже и не знала, что есть какой-то консульский сбор или что-то. Я тоже не знала, что Я пришла сейчас сдавать, вот всё узнаю, что сейчас есть. Я тоже не знала, что штраф надо платить. Я откуда знала? 25-го у меня кончается срок. Вот. Вы тоже должны будете заплатить? Я не знаю. Может быть, успею, может быть, нет. Убри аан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ аԥшькара ҟаиҵоит заа ауааԥсыра рдокументқәа аларҵаларц. То есть даже если он просрочен там на 10 лет или на один день, то размер суммы сборов не зависит. Чтобы не доводить до просрочения паспорта и уплаты сбора, лучше прийти в российское посольство заранее. Допустим, у вас паспорт истекает, я не знаю, условно сегодня 10 февраля. Вот он истекает 10 февраля. Но почему бы вам прийти не за месяц, 10 января, и подать заранее заявление на замену паспорта? Потому что если у вас есть ещё действующий паспорт действительный, то это облегчит процедуру проверки и тем самым ускорит выдачу вам нового паспорта. Адокументқәа аналаҵаха ашьҭахь апаспорт ҿыц аиура апроцедура хымз рҿынӡа аҭахоит, аха иҟоуп ҩымз рыла апаспорт анымазеихогьы. Абри аус аҿы дарбанзаалак ахараԥса имшәарц азы, ианаамҭоу рдокументқәа аларҵаларц азы абжьгарақәа ҟанаҵоит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.